C'est la salle du trône, celle qui a pris plus du temps, presque 1 an de travail. مفتاحي مريم، أنا المشرفة الفنية معناتها جيتي لا ريسبونسابل ارتستيك تاع لو ديكور تاع 10/10. Donc officiellement بدا لو ديكور في mois de février 2020 بدينا بالمدينة. الصور هذوك تاع المدينة، l'intérieur مدينة، tout ce qui est jardin etc. اللي رانا فيه دوكا. Donc c'était في mois de février. نقدروا نلحقوا حتى 1000 واحد شارك في هذا الديكور، منهم نجارين دي منويزيي. كانت عندنا اتوليي فيها بريسك 10 ولا 15 منويزيي اللي هما قاموا بتو سكي بيبان تطواقي. سا ندار هنا عندنا في لاتوليي يافي دي فيرونيي باغ اكزومبل كيما هنايا راك تشوفوا منايا هذا لو كيوسك من فوق كامل حديد. ميم لا ستركتور باش لو ديكور ما يطلعش على حطب في حطب. Il y a une structure basique اللي تكون كامل بالحديد ومن بعد باش يطلع الحطب. Donc il y avait des ferronniers, il y avait des sculpteurs. Les sculpteurs qui مشتو في la salle romaine, il y a des statues vraiment الله يبارك لكم نتوما تحكموا عليهم. Mais vraiment c'était du travail algérien, des jeunes, des beaux-artistes. La salle du trône في بالهم بلي سي de la faïence مشريه وملصقه alors que non c'est pas vrai. Ça c'est du plâtre fait à la main كيما بكري كيما كانوا يخدموهم بكري. دونك كيما كتشوفوا هادو هنايا يعاودوا يخدموهم كامل لي سكولتور لي بلاتريي تو باش يجيبوا لهم لي بينتر يخدموا كارو بار كارو. Eh ben, si on parle de période de déco, donc nous avons 1000 personnes. Si on parle de période de tournage, nous avons 1300, 1500 des gens qui ont participé à la production entre figuration, silhouette, etc., techniciens. Vraiment, le nombre était vraiment important. كبير. كان 15 000 pièces ou plus d'accessoires اللي لعبت في هاد لا سيري. كاين لي اكسسوار تاع عاشور لو بالي، كاين لي اكسسوار تاع سكان المملكه دونك دي جون موديست. هنايا كاين كيلكو اكسسوار تاع لي رومان هادو اي تو. كاين ميم لي اكسسوار لا بول ماجيك تاع الشوافه اي تو. وكاين سوربريز الكاس تاع الفلان يترعد مولاي. Bon, il y a un décor qui a beaucoup de temps, c'était la salle du trône, soit la peinture, soit le choix des couleurs, soit le parterre. Donc, c'est vraiment temps parce que la structure est métallique. Dans la salle du trône, les gens خدامة فيها. C'est la salle du trône, celle qui a pris plus du temps, presque 1 an de travail. C'est une salle qui fait presque 20% du tournage. Les scènes de السلسلة كانوا هنايا في la salle du trône. Surtout que la salle a pris 2 décors. Maintenant c'était office de la salle du trône ou l'autre côté c'était le parlement etc. ما نقدرش نقيم حاجه خدمت فيها انا. جو لاس الجمهور تيليسبيكتاتور وهما اللي يقيموا ويقولوا لنا واش رايهم في هاد لي ديكور. صار هنا واش هاد الغاشي واش كاين؟ عطيني جوج كوميرس تاعك. للجودة اسم ديريا. عطينا زوج.